Tuchan ah online sin Pathian thu a ngaitu le Pathian a sunlawi duhtu, Pathian a thangṭhat duhtu, a bia duhtu thawn pehtlaihawknak, leitlun fimnak, thiamnak karhzai ruang kan nei thei Pathian sunlawinak, Pathian thluasuah ngaingai si a ka ruat. Tuiṭum khalah hitivek ten caan kan hmang khawm thei ding hi thil sunglawi si. Tuchan ah hitivekin a bur in biakinn ah siseh, cun a keu pumkhawmnak hi caan kan hman ṭheunak vek ah hmun tam sawn ah caan kan hmang thei lo. Leitlun pum ah, kan ram ah, kan kiangkap ah duhvekin hmun khat ah Pathian bia in caan biakinn ah kan hmang khawm thei lo nain, asinain Pathian min ih amah thangṭhatnak kan mithiam, leitlun ih kan sirhsanmi seh kiangkap ih hivek ih khuakhang thiamtu, Pathian a duhdawtu thawi program timlammi caan kan hmang hi thil sunglawi a ka ruat, ka lungawi. Tuah Thuthangṭha duhdawtu le a ngaitu, a timtuahtu, online ih Thuthangṭha phuanmi duh zet le ngaina zet ih tha per a ngaitu nan zate parah Pathian sunlawinak thar thleng hram seh. Amen. Pathian Thuthianghlim kan ngai pei. Joshua bung 1 cang 9, Joshua bung 1 cang 9. Cak zet le ralṭha zetin um aw, tiah thu ka lo pekmi cu ziangtik hmanah hngilh hlah, ṭih hlah, na thinnau hlah. Ziangahtile Bawipa na Pathian keimah in na fehnak kipah ka lo umpi ding a si, tiah a ti. A siar peh cih hrih ding. Johan cakuat pakhatnak, Johan cakuat pakhatnak, bung 5 cang 5 ah Pathian Thuthianghlim kan ngai pei. Johan cakuat pakhatnak bung 5 cang 5 ah, khawvel nehtu cu zo an si? Jesuh cu Pathian Fapa a si ti a zumtu pohpoh cu khawvel nehtu an si. Pathian a thu a thei in thluasuah seh. Amen. Tuchan ah thazaang kan lak tlangnak ding ih thulu ka hrilmi cu in caktertu ti a si. Ziangin in cakter, ziangin zumtu nun in cakter, zo in in cakter, ziangvekin kan nun in cakter timi kha thazaang lak tlangnak ding ih thulu thupi ka hrilmi si. Minung hi ziangin in cakter? Leitlun minung in caktertu a tlangpi hi vekin rel sehla sual tam lo dingah ka zum. Pakhatnak, milai in caktertu, minung nun in caktertu cu tirawl ṭha a si. Kan tirawl eimi, kan tirawl in ei a ṭhat a si le kan taksa a harhdam, kan taksa a cakter, kan thazaang a tlungter, nat hrik khal a rak kham cak ngeingei. Curuangah tirawl ṭha hi cahnak in petu, thazaang ṭha in petu ah tel. Kan Laimi, kan Chin miphun khal a lan vek si lo. Kan tirawl in ei, Pathian lamhruainak le ram ṭhansonak ruangah a cak a ṭha kan in kan eimi i zirin kan taksa in cakter ih harhdamnak ṭha te in pek. Cucun in cakter ṭheu. Kan hmel a mawiter deuh, kan vun a noter deuh, cun kan thazaang a cakter deuh. Tirawl ṭha hi minung nun in caktertu pakhat ih a telmi si. A pahnihnak, ziang si minung nun in caktertu? Harhdamnak ṭha. Minung cu kan harhdamnak a ṭhat le cu kan rak cak. Minung kan harhdamnak a ṭhat ih kan hrisel a si le kan rak cak cingcing. Curuangah harhdamnak a ṭhat lo ahcun ziangti tla kan zuam lo, kan huam lo. Casiar tla, cangan tla, thusim tla si thei, hnaṭuan tla si thei, toihvah tla si thei, asilole ziangziang tuah a ṭuan khal kan harhdamnak a ṭhat lo cun kan cak lo, kan huam lo, kan paih lo. Curuangah milai nuntu, umtu tlangleng le kan nun in caktertu cu harhdamnak ṭha a si. A pathumnak, milai nun minung ziangin in cakter ti le hriamhrei ṭha. Kan hmanmi thilri ṭha. Thilri ṭha kan hmang ih, hriamhrei ṭha kan hmang ih, hmanrua ṭha tulai ṭawngah kan hmang a si le, cun kan hmanmi hriamhrei a ṭhat ruangah kan tuah, kan ṭuanmi a sawt, kan hna a cakter, kanmah in cakter ih kan hnaṭuanmi seh, kan tuahmi seh, sullam nei in a cak. Ke kan feh ih bang cuti kan fehmi kha kan hmanmi motorbike si maw, motor si maw, kan hmanmi ril thei a cakmi kan hman ruangah hmakhat te ah kan thleng ih kanmah tla hahdam zet le bangnak um rero tein, bang rero tein hmun hla zet zet, kar sungah Nai 1 sungah, minute sungah kan thleng thei. Curuangah milai in caktertu, minung in caktertu hi kan hriamnam, kan hriamhre. Lailam ah kan rel si le cu, kan lo vannak ah kan hre ṭhat le, kan nam a ṭhat le, cun kan rawl ci tuhnak ah kan tuhmui ṭhat le, kan hnaṭuan sawt in caktertu a tel ve. Palinak, milai nun in caktertu ziang a si? Lamṭang ṭha. Kan lam ih ṭang in bawmtu ding ih tha in petu ding, in bawmtu ding ih a zuamtu a si lo le, kan lam ih a ṭangtu an ṭhat si le cu in cakter. Ṭih hlah, phang hlah, keimah na dungah ka um, sumpai lamah ziang kha phang hlah, na ṭulmi ka lo bawm ding ti dunglam ihsi sirhsan ding tlak in bawmtu ding le tha in petu lamṭang ṭha kan nei tikah minung nun a cak ṭheu, kan cak pah ṭheu. Panganak ah milai nun ziangin a cakter? Milai nun a caktertu lak ih ta thupi zet pakhat cu ruahsannak a si, beiseinak a si. Leilung tlunah milai nun a siatsuahtu ih relmi cu beidonnak, ruahsan nei nawn lonak, leilung tlun ih milai ṭihnung um bik zo an si, mi cak si lo, mi thiam martial art kha mi sual thiam le mi velh thiam le duhtawk ih a lekmi pawl kha si lo. Leilung tlun ih mi ṭihnung um ih relmi cu mi beidong, ruahsannak nei nawn lo, beiseinak nei nawn lo kha an si. Khatlam zawng kan rel le minung nun in cakter cu cu beiseinak, ruahsannak. Hna kan ṭuan rero ih thatho zet in ṭuantertu cu ka ṭuan ih ka pitlin, ka hlawhtling ih thluasuah ka dong ih ka awmi a si le ka ṭuannak a si le cumi ka tuah ding, khami ka tuah ding ti kan tumtah beiseinak, kan ruahsannak in milai nun tampi in cakter. Si le, cucu a rak si, milai nun in caktertu cu, minung nun in caktertu cu tirawl ṭha. Minung nun in caktertu cu harhdamnak ṭha. Minung nun in caktertu cu hriamhrei ṭha, kan manmi thilri ṭha. Minung nun in caktertu cu lamṭang ṭha. Minung nun in caktertu cu beiseinak, ruahsannak kan ti. Cuti si le, zo in leitlun cu a neh ding? Zo in cuih cahnak pawl cu a nei thei ding? Leitlun harsat mangbangnak cu ziangtin a neh ding? Kan theihmi thawngpang ṭihnung zaza kan theihmi cu zo in a ngam ding? Ziangvek cahnak in a do ding? Ziangvek cahnak in a sawmsal ding? A neh thei ding, a zuam ding? Pakhatnak kan relmi kha tirawl ṭha si. Asinain tirawl ṭha cu kan duh ṭheh. Cak ko, tirawl ṭha ei thei nungna, harhdam ding ko, tirawl ṭha ei thei nungna, lei thei nungna kan duh nain tirawl ṭha kha kan saduhthah vekin sumpai um lo, hmuankau nei, thlaicinnak le cicinnak nei lo hrangah ei thei lo. Tirawl ṭha ziangtluk kan ṭul a si hmanah a leinak sumsaw kan neih lo ahcun, sumpai kan neih lo ahcun, tangka kan neih lo ahcun a ṭha ti vialte kan sullam a nei. Curuangah tirawl ṭha in taksa minung nun in cakter nain a tirawl ṭha leinak kan ṭul, a tirawl ṭha cinnak hmuan dum loram kan ṭul. Cumi cu kan neih theimi a rak si lo men thei. Mah lawngte kan Pathian thu in simmi cu tirawl ṭha ṭha ko, in le ei khal Pathian thluasuah si ko. Cumi nei lo le cumi khopkham nei lo te khal caknak thazaang in petu cu kan Pathian thu a si. Bia kan hmu, Paul in a rak tuar a tong. Filipi bung 4 cang 10 ihsin cang 13 ah, puar le tlaih ih umdan tla ka thiam, tlasam ih umdan tla ka thiam, sim duhmi cu zatlaknak ton ih umdan tla ka thiam, rilrawl ih umdan tla thiam si ding, tirawl um lo ih umdan thiam, ziangvek dinhmun khalah umdan ka thiam a ti duhnak, ziangkim neh theinak thazaang i petu Jesuh Khrih ah a ti. Curuangah rawl i nei ṭha nei riai lo khalin, tirawl khopkham nei lo cingte khalin, rawl thaw in ding le ei ding nei lo cingte khalin, milai nun a caktertu, thawnginn sung ih um rori a caktertu cu kan Bawipa Jesuh Khrih thu, Pathian thu a si. Amah Pathian, amah Bawipa Jesuh Khrih a si. Curuangah Jesuh Khrih neitu kha, Jesuh Khrih thu a umtu kha leitlun ah mi cak, minung nun ah mi cak an suak. Ruat ding ziang um lai? Asile harhdamnak ṭha. Harhdamnak ṭha kha minung in caktertu si ding. Harhdam kan duh si. Dam felfel le hrisel felfel kan duh si. Hrisel duh cing, damcak duh cing tein kan na ko, kan ṭawnṭai ko. Doctor khal seh, nurse pawl khal seh, sivai mi kiltu le damnak mi petu pawl kan timi kan sirsanmi kha an na phah ko. Asinain ziang a ti? Korin kuat hnih bung 4 cang 16 ah ziang a sim. Himi si kan beidong lonak cu kan taksa lenglam cu ṭawnṭai in ṭum suk khal sehla, kan sunglam nun cu a thar ih semsuah a si, a cak ringring. Kannih cun hmuh theimi hmaiton ih ummi kan zoh lo ih hmuh thei lomi kan zoh. Taksa harhdam lo cing, ihkhun ih um cing khalin, sizung ih um cing khalin, si le vai tuamhlawm cing khalin, mi cak zet dinhmun a ding theitu cu amah Bawipa Jesuh Khrih ṭhum atu an si. Jesuh Khrih zohtu an si. Mi zonzai pawl in amah an zoh in lungawi. Zonzai cingte le ṭawnṭai cingte le harhdam lo cing. Cutikah na nunnak cu vek a si thei ti doctor pawl ih an ti rero ih an sungkhat ning a hang rero in um lai ah taksa ṭawnṭai cing ihkhun ih um lai khal i caktertu Jesuh ti Jesuh a zohtu cu Korin kuat hnih bung 4 cang 16 ta vek. Kan lenglam taksa ṭum suk vivo khal sehla, kan sunglam nun cu semsuah thar in nitin a um. Cuih nun ah zumtu cu in caktertu a si. Cuih nun ih nungtu ding kan si. Amah Jesuh Khrih kan caknak a si. Pathumnak, hriamnam ṭha. Hriamnam ṭha le hriamhrei ṭha le kan manmi thilri a ṭha neih kan duh. Asinain cumi cu kan nun in caktertu a rak si thluh lo. Hriamhrei ṭha ziangvek tlukin nei khal nungna, hmanrua ṭha ziangvek tlukin nei khal nungna, kan manmi thilri ziangtluk a ṭha si khal le, a minungtu kha hmang thei ding le khami keng thei ding le khami duh vek ih cangvaipi thei ding ih kan nun a um lo cun sullam nei lo. Curuangah Saam 20nak cang 7 cang 8 ah mi hrekin an rangleng an rinsan, mi hrekin an rang an rinsan. Asinain kannih cun Bawipa lawng kan rinsan. Bawipa kan Pathian cahnak kan rinsan a ti duhnak. Pathian cahnak a rinsantu cu hriamnam ṭha an neih lo khalah Bawipa in cahnak a pek, Bawipa in ral a nehsak. Israel pawl khuaingal hmang tiangin a nehsak. Zianghman nei riai lo, duhtawk in ral dawi in an dawi huhho thei Pathian cahnak in. Curuangah hriamnam kan neih lo khal asile in caktertu kha amah kan Bawipa, amah kan Pathian thu a si ṭheu. Cule lamṭang ṭha. Lamṭang ṭha hi neih thiam a har zet. Ṭongkam thiam lem lo le rual pawl thiam lem lo hrangah lamṭang hi neih a har zet. Ramkhel ih theitawp ih ṭan le tui pawl hrekkhat an thiam ding a ṭha. Asinain mi ṭongkam thiam lem lo hrangah cu rualpi neih tla a har zet. Lamṭang tuah thiam tla a har zet. Kei tla lamṭang tuah ti ve ka thiam lo pawl ka si. Lamṭang tuah hi ka thiam lomi pawl si, si vek vek ih rel duh pawl ka si. Asinain lamṭang cu zo a ṭha bik ding? Lamṭang ih ṭha bik amah Bawipa Jesuh Khrih a si. Curuangah Rom bung 8 cang 31 ah thil dang zianghman a rel lo. Bawipa kan lam ih a ṭang a si ahcun zo in khatlam an ṭang thei ding, zo si khatlam ah a ṭang thei ding. Saam 118nak kan zoh sal a si khalle cang 5 ihsi cang 9 kan hmu. Bawipa a rinsantu, leitlun thil dang nak ih Bawipa a rinsantu le Bawipa a ṭhum awtu cu zianghman ṭihphan ding um lo thu kan hmu. Saam sungah 118 cang 5 ihsi cang 9 Bawipa a rinsantu ih nun kan hmu. Curuangah Bawipa ih lung kan awiter ih Bawipa ih duhnak kan thlun a si ahcun, Thufing bung 16 cang 7 ah Bawipa a lung na awiter ahcun na ral pawl hman nangmah ih lam ah rualpi ah lo tuah ding, lo tuahsak ding. Bawipa kha lamṭang in hawlsaktu a si. Bawipa kha kan lam a ṭan duhduh ahcun ziang khal zumtu hrangah ruangrai ṭhat lo khalah, zianghman thilri kan neih lo caan khalah, zianghman fimthiamnak sang kan rak zir thei lo, kan zir lo caan khalah, kan zir ban lo khalah, fimthiamnak huat tinak si lo, hriamhrei huat tinak si lo, sim duhmi cu Bawipa kan lam ih ṭan a si ahcun zianghman phan ding um lo. A kan lam ih ṭan dingin Bawipa ih duhnak thlun kha minung kan ṭuanvo si. 1861 ah America ziang ti le anmah Civil War tuah sungah do awknak, cuih do awknak kha Abraham Lincoln kha amai lamṭangtu pakhat in Lincoln hnenah, "Pathian cu kan lamah a ṭang ko, kei cu maw tui buainak ah hin?" a ti. Abraham Lincoln in cupa hnenah ziangtin a ti? "Ai, Bawipa hi kan lamah a ṭang ke maw ti kei cu ruah ṭul ah ka rak ruat dah lem lo. Bawipa kan lamah a ṭang pei maw timi ruah ṭul dah tikin ka rak ngai lo kho. Ruah ṭul na ka ruat lem lo. Kanmah sawn kha amai lamah kan ṭang ke maw ti hi ruah ṭul sawn. Sim duhmi cu Pathian duhnak kanmah kan thlun pei maw timi ṭha te kan ruat ṭul. Pathian duhnak kan thlun ih Pathian kan rinsan kan sirsan ahcun Bawipa cu kan lamah a ṭang cia. Bawipa kan lam ih ṭang cun kan cak cia. Panganak ih beiseinak kan timi kha ruahsannak, beiseinak. Leitlun ih mi ṭihnung bik le mi ṭihnung um za cu ruahsannak nei nawn lomi ti si. Kei tla khualak vai ka ton phanmi bik cu mi beidong si ka tong ding ti ka phan bikmi cu. Mi beidong pawl ih an mawnmi motorbike na tong pang le mi beidong pawl ih an mawnmi kha ruahsannak nei nawn lo pawl ih, beiseinak nei lo pawl ih an mawnmi motor thawn kan tong aw pang le zo kan pah si le poi lo an ti mawng men ding cu mi kha kan tong aw kei ti ka phang. Kanmah lamzin dik feh le lo kan sin pah that thei. Hi ram lengah cu duhtawk in meithal a hmangtu an um, American tla cun khi kan thei bik ning ve. An zuar men. Mi thinlung kim le ruahnak kim ih ngaimi cu meithal kha zuar thei rak si. Anmah tahfung criteria cu an nei ko. Sinain lei theih si. Mi thinlung beidong pa cu meithal lal lo khi. A beidong pa le ruahsannak nei nawn lo ih a hmailam tikcu caan hman ding ih beidong pa le ruahsannak nei nawn lo pa cu meithal a lak ih pangpar hmuan ih umtu pawl a to, mahte nuam tikcu caan a hmangtu pawl kha, mahte lam a lengmi pawl kha, khua cuanmi pawl kha duhtawk in kap men. Minung tawkfang nawn thi ṭheu seh. Ziang ruangah ruahsannak nei nawn lotu pawl kha, leilung tlunah ruahsannak a nei lomi beidong pawl hi kan tong pang kei timi hi kei ka rak phang ṭheu. Cuih pawl cu leilung tlunah ṭihnung an suak. Minung nun khalah beiseinak nei nawn lo cu kan cak nawn lo. Natnak khal ih kanmah kan beidong cia si le cu ol lo an ti ṭheu. Ruahsannak kan nei nawn lo le. Asinain sim duhmi cu minung in caktertu cu ruahsannak a ti. Cuih ruahsannak cu khui ah kan hmu ti si le Baibal sung thotho ah kan hmu. Baibal sungah cu Saam ngantu cun ruahsannak cu ti Saam 91 ah, ka nauhak lai sin Bawipa ti, nangmah ka ṭhum aw, nangmah cu ka ruahsannak na si. Cuih ruahsannak nung Bawipa Jesuh Khrih a ṭhum awtu, Pathian ih a ṭhum awtu cu a thinlung ah a sung tuahnak tirawl hawngnak a zatlak a si khal le, a taksa natnak a tuar a tong a si khal le, an nupa lakah innsang ah seh, fale parah pakhat kha thil cang a si khal le, Bawipa thu rori a ṭhum awtu cu a ruahsannak Bawipa a ṭhum aw ih ni khatkhat ni Bawipa lam in hruai ko ding. Ka zatla ṭheh nain leilung le sung ih thil um hmuahhmuah Bawipa ih ta a si. Saam 24nak cang 1 ah i pek thluh sal thei. Hinak ih tam sawn khal le pe bet sal thei. Bawipa, amah ka ruahsannak ka ṭhum ti. A beiseinak Bawipa a ṭhum aw ih Bawipa ih duhdan ih a nungtu cu ruahsannak nung thawn a um. A ra lai dingmi Hebru 11 cang 1 sungah a ra lai dingmi ruahsannak thawn a nun a hmang thei. Curuangah kan siarmi Baibal sungah ziang kan hmu kha, Joshua bung 1 kan siarmi sungah khan fiang tein a lang, cang 8 cang 9. Moses hnuah Joshua kha Israel mipi Jordan ral kai ko ih Bawipa in a tiamkammi ram Kanaan ram lut ding ih a hruaitu ding ih a khaukhimi Joshua hnenah, Nun ih fapa hnenah, phang hlah, ṭih hlah a ti hlanah bung 1 cang 8 cang 9 hlan ṭongmi cu, khai daan bu kha sim duhmi cu Pathian thukam kha cing ringring awla hngilh hlah, khami thlun awla Pathian thu nung kha thlun aw. Cule ṭih hlah, phang hlah, na ṭhennak le na umnak hmunah ka um. Moses hnenih ka um vekin na hnenah ka um, phang hlah. Leilung tlun minung hi zumtu khal hi harsatnak tuar lo dingin Baibal in in zirh lo hi. Joshua hnenah Pathian in, ṭih hlah, zianghman na tong lo ding, a ti lo. Ṭih hlah, na umnak ah ka um, a ti. Zumtu in nitin thuhla ṭihnung zaza tla, leitlun thil tla kan thei ding. Thawngpang ṭha lo zetzet tla kan thei ding. Asinain anih khal ral an um lai ko, Jeriko va lak lai tla ṭul, ral va do lai tla ṭul. Awl hiahhiah dingin Joshua kha ral khat kai va um ding a si lo. Asinain ṭih hlah, na umnak hmunah ka um, a ti. Kan Pathian in tuihni ah cun a si in timi si. Curuangah thawngpang kan thei ding. Tu khalah leitlun hnarthing nasa zet in a zel, a tuam kan ram sungah unau sungkhat khal le duh vek ih um khawm thei loin, rualpi ṭha in khal duh vek ih pawlkom aw in leng aw thei loin, Pathian khal hmun khawm ah be aw thei loin, kan thuthang theimi cun khalam ah cule kha vek an um ih tu ah natdan an zoh lai, cun an khum lai. Leitlun rampi le kan ram tiangin khami in hnai lo, in zel. Asinain natnak nan tuar lo ding ti Baibal ah um lo, nan harsa lo ding ti um lo. Asinain sim duhmi cu ṭih hlah, nan hnenah ka um. Leitlun ah harsatnak nan tuar ding. Johan bung 16, Thuthang ṭha Johan bung 16 cang 33 ah, leitlun ah nan ding, nan nuam ding ti si lo, dungthlun pawl kha. Leitlun in harsatnak a lo pe ko ding. Sinain ṭih hlah, kei in leitlun ka neh zo. Johan kuat 1 bung 5 cang 5, zo in leitlun a neh ṭheu? Jesuh cu Pathian Fapa a si ti a zumtu in cumi lawng in leitlun a neh. Leitlun neh theinak thazaang, thihnak tiang khal le zuam le ko ngam in Korin kuat 1 bung 15 cang 55 ihsi kan siar ih kan hmuhmi, thihnak khui a sawn thil ti theinak, thihnak khui a sawn na tur cu ti, thihnak tiang nehnak thazaang nei a ko theitu cu kanmah zumtu Pathian fa, amah duhnak thluntu kan si. In caktertu cu kan Pathian thu a si. Kan hriamhrei ṭha bik cu kan Bawipa Jesuh Khrih thu a si. Hebru bung 4 cang 12 ta ve. Khatlam khatlam kan nih hriamnam ve. Zianghmuahhmuah phelsa darh ṭheh ko a tuah theitu cu kan Pathian thu a si. Cuih Pathian thu cu kan cahnak, zianghman ṭihphannak ding um lo, kan kiang ih um ringring in kiltu. Khuiah Pathian a um, a kotu ih kiangah a um. Sam 145 cang 12. Curuangah in caktertu kan Pathian thu ah, leitlun neh theinak thazaang in petu kan Pathian thu ah, kan nun kan tikcu caan, kan umnak innsang ah, kan umnak hmun ah, kan thlennak ram ihsin, mah le dinhmun le zawn tawkte Bawipa nei uhsi, ko uhsi. Kan hnenah um, kan kiangah um, in caktertu, leitlun in nehtertu a si. Pathian thu a thar in thluasuah seh.